Таво Комиын дзоньталасны матӧ 300 уна патера керка. Водзвыв арталӧм серти та вылӧ колӧ миллиард да джын шайт. 122 керкаын дзоньтасьӧма нин, вӧчӧма 66 вевт, 15 торцы, сизим подув, ӧти пӧдвал. 12 керкаын лӧсьӧдӧма 26 ӧнія лифт, а 35-ын выльмӧдӧма инженернӧй везъяс. 47 керкаын дасьӧсь нин кабалаяс. В план 2024 года включены более 250 многоквартирных домов, но объём ремонта больше, поэтому предварительная стоимость капитального ремонта в этих домах составит уже 2 миллиарда 600 миллионов рублей. Следует отметить, что впервые за период реализации региональной программы в бюджете Республики Коми мы предусмотрели дополнительные средства на проведение капитальных ремонт крыш, по которым срок выполнения работ истёк до 2019 года. На этот год выделено 25 миллионов рублей, а на 24-25 годы выделено более 300 миллионов рублей ежегодно. Капитальнӧя дзоньтасьӧмлӧн аскиа лун йылысь позьӧ тӧдмавны стрӧитчӧм да коммунальнӧй овмӧс министерство да капитальнӧя дзоньтасьӧм регионса фондлӧн сайтысь.